Elle ne l'a pas choisi comme ça, mais elle n'a pas eu le choix. Il est parti, n'a jamais été là. Il a disparu, il a fui, enfin, peu importe. Le résultat, c'est elle qui assume. Tout, toute seule. Elle, c'est la mère célibataire. Pas la caricature, pas le cliché, la vraie. Celle qui fait les courses avec un chariot vide et une liste pleine. Celle qui fait les devoirs, la cuisine, les lessives, les papiers. Celle qui ne tombe jamais vraiment malade parce que y a personne pour prendre le relais. Elle court le matin, elle court le soir, elle travaille ou elle cherche du travail. Des fois, elle s'use dans un boulot mal payé avec un patron qui croit qu'elle exagère quand elle demande un mercredi. Elle se tait souvent, elle encaisse beaucoup. Et parfois, la nuit, elle pleure. Elle pleure en silence pendant que son enfant dort. Elle n'est pas faible, elle est juste à bout. Mais elle continue, pour lui, pour eux, parce que quand t'es maman solo, t'as pas le luxe de craquer trop longtemps. Tu peux plier, oui, mais pas tomber. Et pourtant, elle élève des enfants entiers, des enfants aimés, propres, nourris, éveillés, des enfants qui voient une femme forte et douce, des enfants qui grandissent dans un foyer imparfait, mais stable, parce qu'elle le tient à bout de bras à ce foyer. Mais ce que les gens ne voient pas, c'est la solitude étouffante, les regards condescendants, les « tu l'as voulu, fallait réfléchir avant », les lettres de la CAF, les relances de l'école, le manque de temps pour soi, le vide affectif. Et malgré tout ça, elle aime, d'un amour profond, brut, inépuisable. Elle est père et mère, autorité et tendresse, câlin du soir et figure de respect. Elle n'est pas une victime, elle est une guerrière fatiguée, mais une guerrière quand même. Alors oui, les mères célibataires méritent plus que des aides. Elles méritent le respect. Elles méritent qu'on les écoute, qu'on les soutienne, qu'on arrête de les juger. Parce qu'élever un enfant seul dans ce monde, ce n'est pas un échec, c'est un acte de bravoure.